Acquista anche tu il profumo di rose. Se un uomo ruba un fiore per te, sotto sotto... O è mariuolo, o vo' fa'. Arriva sole blu per il tuo bucato. Ecco l'uomo del sole blu. Scusi, perché c'ha le dita sul naso? Pecché esco mo 'a dint' 'a na vrancata 'e cazettina. Mamma mia, e che fieto, fratè! Buongiorno, mi date uno stock, per favore? 84? 84? No, datemmello d' 'o 2017, avess' 'a essere scaduto. Shh, shh, silenzio. Ma pecché stu silenzio, neh? Shh, parla agnese. Ah, nun 'a dà retta a chella, chella è na sciacquetta, va facenno sulo marchette. Non tutti hanno la possibilità di avere i denti, specialmente a una certa età. E allora usa anche tu senza dent. E te spuntano 'e cozzeche 'mmocca. Uah, che bella femmina, dint' 'a na Ferrari, ma 'o marito ch'adda tenè? Pascà, 'e ccorne! Gennà, tengo 'o cazone 'e Enrico Coveri, 'a maglietta 'e Sergio Tacchini, 'a cinta 'e Trussardi, 'a giacca 'e Valentino e 'o slip 'e Fiorucci. Uà, ma che sfacciaimma, nun tiene niente d' 'o tuojo! Cirò, 'o ssaje, muglierema s'ha fatta a una. Ma ll'anema d' 'o cornuto, e tu nun dice niente! Se vai allo stadio e vuoi lanciare una lattina. Lancia una lattina di Coca-Cola. Ma tutte le lattine te rompono 'a capa. Sì, è overo, ma Coca-Cola di più. Comprate il nuovo disco del grande Adriano Celentano, 55.000 baci. Scusa, ma nun erano 24.000 i baci? Sì, ma Adriano 'e mettette 'a banca e cu 'nteresse roppo tant'anne so' addiventate 55.000 baci, il nuovo disco di Adriano Celentano. Buongiorno, scusate, Salomè, vorrei un pacco di biscotti della nonna. Qua vulite? Quelli della nonna. Scusate, e i' saccio 'a nonna qua se piglia. Se vuoi conquistare una donna, usa il deodorante Arrogance. Basta una sola spruzzata e poi... E poi vedrai, 'a zoccola comme te zompa 'ncuollo e vai sicuro a movimento.